Амзараҿы аԥҵара 18. Арҭ амшқәа рзы ҳреспубликаҿ ишьақәгылаз аԥхара 20 градус рҟынӡа анынаӡо ыҟоуп. Жәаҳәарада, арҭ амшқәа ауааԥсыра рзы игәышьҭыхгоуп. Адәахьтәи акаҳуажәырҭақәа рҿы амра шәахәақәа рықәыԥхо рыԥсы ршьоит ауааԥсыра. Аԥшаҳәаҿы џьоук неиааиуеит, џьоук амра шәахәақәа рҽаҭаны итәоуп, анацәеи ахәыҷқәеи абыргцәа зегьы аҩны иҩнахар ҳәа ишәошәа адәахьы еихоит. Рыԥсы ршьоит аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш ҳтәыла иаҭааз асасцәагьы. Анна Николаева шықәсқәак раԥхьа Сибрантәи Шәачаҟа анхара ҳәа диасит. Арҭ амшқәа рзы лҩызцәеи лареи аныҟәара Аԥсныҟа иааит. Погода просто великолепная, она нестандартная для этого времени года, и такое голубое небо, солнце, как будто бы это август, ну или хотя бы сентябрь. А сейчас даже не верится, что в Сибири трещат морозы, а тут такая красота, и просто шикарно, конечно. Ҳтәыла асасцәа амш изларнаҭаз ала, иахьа изыхьӡараны иҟоу рацәоуп, рныҟәарақәа рсиагьы хаҭәаауп. Аԥҵарамзазы амш аԥсшьаҩцәа 26 градус рыла иаргәырӷьозар, жьҭаарамзазы уи инаӡон 32 рҟынӡа. Амш бзиақәа агәы шышьҭырхуагьы аҳауа шьақәгылоуп ахатә нормақәа рыла. Ас еиԥш иҟоу аԥхаррақәа аԥсабара иаԥырхагоуп, иҟан аамҭак, уажәааны асы анаухьазгьы ҳәа игәалаиршәоит Руслан Аӡынба. Абри аԥхара иҟоу даара иҳазеицәоуп. Хәыҷы-маҷқәа гылоуп, зегь гылоуп, агәабзиара иазеицәоуп, аӡынра шӡынроу ицароуп. Анкьа уажәааны амхы шҭагылазгьы асы уан, анкьа. Ҳа ҳхәыҷқәан, са саб рыцҳа, иааҳархын ашьыжьымҭан ҳанааԥш асы кажьуп. Аҳауа гәаҭаразы аспециалистцәа ракәзар, ҳаамҭазы ишьақәгылаз аҳауа ԥхарра анормақәа оумак ирхысуам ҳәа азгәарҭоит. Ҳазну аамҭазы уи 2-3 градус рыла иақәнаго аԥҟара иацәхьаҵуазар, иаарласны ари аҭагылазаашьа аҽеиҭанакуеит. Ахьшәашәарақәа ҳарзыԥшуп абри ҳазҭалаз амчыбжь азыбжазы, амза анҵәамҭазыгьы ҳазыԥшуп ақәа. Ус, ари ҳазҭалаз амчыбжь инаркны, шьҭа Арктикантәи иаауеит аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы, убри иахҟьаны аҳауа ԥхарагьы лаҟәуеит, ахьҭақәа ҟалоит, актәи аҩбатәи адекада аасҭа иахьшәашәарахоит ахԥатәи адекада. Адунеи аҿы мҽхакы ҭбаала аԥхарра ашьақәгылара апроблема иалацәажәоижьҭеи акрааҵуеит. Уи Аԥсны аҳауа аҭагылазаашьагьы ианымԥшыр залшом. Аекологцәеи аклиматологцәеи рыҭҵаарақәа иаадырԥшуеит аԥсабараҿы аиҭакрақәа зегь шеидҳәалоу. Вот в связи с этим потеплением возникли резкие контрасты очень. По осадкам, например, 2016 год, выпало две нормы осадков именно в это время, в октябре, в ноябре. А сейчас их нету, месяц почти. Вот это, вот такой контраст резкий, он именно связан с глобальным потеплением. Но сейчас самое главное, что ничего сверхъестественного, небывалого в этом нет. Были периоды осени гораздо теплее, чем сейчас. Тогда средняя температура ноября 16,6 была. То есть это можно было в ноябре спокойно купаться. Аԥҵарамзатәи амра шәахәақәа иаарласны рҽырыԥсахуеит амш шәшьеи ақәаурақәеи рыла, ус анакәха, аҵыхәтәантәи аҳауа ԥха шәхы иашәырхәа, иааиуа ааԥынранӡа ишәызхартә еиԥш. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.